Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan You're Simply the Best atau baru tersadar, ternyata kamu yang terbaik. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang baru tersadar bahawa kamu adalah yang terbaik di dalam hidupnya setelah kehilangan kamu, dengan menghilang atau memilih untuk meninggalkan. Baiklah, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu ya, siapakah dia, seseorang yang baru tersadar ternyata kamu adalah yang terbaik setelah dia kehilangan dirimu. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan ya, bagaimanakah energi dia saat ini dan siapakah seseorang yang sedang kamu fokuskan ketika ini. Siapakah dia, seseorang yang baru tersadar bahawa kamu adalah yang terbaik di dalam hidupnya setelah dia mungkin ya pergi menghilang, mendiamkan kamu, mungkin juga pergi meninggalkan hubungan ini. Nah, kemudiannya dia baru tersedar ternyata kamu adalah yang terbaik. Nah, teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Energi ini mungkin datang daripada seseorang yang baru kamu kenali, ataupun mungkin hubungan ini sudah agak lama. Tidak mengapa teman-teman ya, kita cuba tarik energi yang lebih tepat lagi. Nah, di sini bantu saya untuk memfokuskan sama ada memikirkan seseorang di fikiran kamu ataupun dengan mudah teman-teman ya, kamu fokuskan saja energi kamu di sini. Kerana ini pembacaan umum yang akan menarik ramai energi orang ya. Kita akan cuba lihatkan dengan lebih tepat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang baru tersadar ternyata kamu adalah yang terbaik untuk hidupnya. Wow, di sini ada Eight of Cups. Dan di sini ada surprise ataupun kejutan. Teman-teman, saya merasakan ya, orang ini seperti cenderung datang dan pergi di dalam hidup kamu. Mungkin hubungan yang pernah on-off dengan si dia. Dia mungkin pernah hadir dan kemudiannya pergi meninggalkan. Orang ini seperti on-off dan tidak ada kejelasan daripada si dia. Dari segi perasaannya, orang ini merasakan seperti dia mungkin merasakan terlalu lelah akan koneksi ini dengan kamu. Sesuatu yang dia tidak dapat berikan atau tawarkan ya, membuatkan dia seperti disudutkan, merasa begitu lelah, kemudiannya dia pergi. Dan tidak lama selepas itu dia mungkin kembali. Nah, hubungan yang on-off, tetapi daripada segi perasaan dan emosi orang ini, saya menangkap orang ini benar-benar ya, merasakan kamu ini penting buat si dia. Nah, jikalau tidak, dia tidak akan ya maju mundur seperti ini. Orangnya sangat sensitif teman-teman, mempunyai kepekaan dari segi emosi ya, dan juga seorang yang benar-benar peka dengan emosi orang lain. Dia seorang yang sangat sensitif dan ketika ini saya menangkap energi dia sedang seperti dia benar-benar merasakan terlalu banyak seperti tanggungjawab ya yang diberikan. Seperti seseorang yang diandalkan, dia seperti merasakan dirinya disudutkan dengan koneksi yang begitu melelahkan. Maka orang ini cenderung maju mundur di dalam hubungan ini. Dan saya juga merasakannya, entah mengapa ya, tiba-tiba mungkin akhir-akhir ini, seseorang ini seperti datang kepada kamu, tanpa angin, tanpa hujan, seperti memberikan kamu sebuah kejutan. Atau ada sebuah kejutan yang sedang dia rencanakan untuk kembali terkoneksi dengan kamu. Nah, jikalau dia sudah berundur, pergi mendiamkan, memblokir dan sebagainya, dia seperti baru-baru ini ya, sama ada dia hadir secara mengejutkan tanpa kamu menyedari, tanpa kamu menduga dia datang, ataupun dia sedang merencanakan sebuah kejutan untuk diri kamu. Sesuatu yang seperti ingin checking ya, sama ada kamu masih menanti si dia, atau mungkin kamu sudah mempunyai orang lain. Nah, ini saya menangkap energi yang seperti ini di sini ya. Kita lihat lagi, siapakah dia? Knight of Pentacles. Teman-teman, orang ini sebenarnya mempunyai keegoan yang sangat tinggi ya. Begini teman-teman, dia sebenarnya sangat memerlukan kamu, sangat menginginkan kamu. Tetapi orang ini bukan saja maju mundur, sering memberikan sebuah penundaan terhadap hubungan ini, seperti menggantungkan kamu kerana dia seperti
lebih memprioritasikan mencari uang, mencari membina sebuah kestabilan untuk memastikan kedudukan ekonominya, ya, kedudukan keuangannya stabil. Nah, tanpa uang, orang ini seperti tidak yakin, tidak bersemangat untuk menghampiri kamu. Dan jika digandingkan dengan keegoannya yang begitu luar biasa, ya, membuatkan dia sering menunda-nunda dalam mencari kamu ataupun meneruskan hubungan ini. Dia cenderung seperti seorang pekerja keras yang lebih memfokuskan energinya ke arah mencari uang, ke arah pekerjaan, teman-teman, ya, membina kerjayanya dahulu. Tetapi sebenarnya sehinggalah saat ini, ya, orang ini apabila bersebelahan dengan Eight of Cups, ya, walaupun ada energi maju mundur, ataupun mungkin seseorang yang sudah lama meninggalkan kamu tanpa sebarang kata putus, saya boleh pastikan si dia belum melupakan kamu. Sebenarnya, teman-teman, dia mengalami kesukaran, ya, untuk move on. Walaupun dia ingin move on, dan mungkin, ya, bersebelahan dengan Eight of Cups menunjukkan mungkin dia merasakan jika dia pergi adalah jauh lebih baik untuk kamu dan dia, tetapi dia mengalami kesukaran untuk melupakan kamu. Orang ini, ya, tidak suka berada di khalayak ramai di mana banyak bunyi bising, terlalu ramai orang, dan sangat suka menghabiskan masanya bersendirian dengan kamu. Banyak memori-memori di antara dia dengan kamu yang masih dia kenang. Nah, tetapi dia mungkin, ya, bersebelahan dengan Eight of Cups menunjukkan dia terlalu ego atau merasa serba salah, ya, untuk datang mencari kamu. Maka orang ini, ya, saya boleh pastikan pergerakan dia kepada kamu sangat perlahan. Jangan katakan pergerakan, teman-teman, ya, sekadar membalas textingan kamu juga. Kadang-kadang kamu mungkin melihatkan dia online, tetapi dia sentiasa membiarkan kamu melihat dia online. Mungkin ada kerja-kerja lain yang perlu dia attend to, ya, yang dia perlu lakukan dahulu, maka dia sangat lambat membalas textingan kamu. Nah, di sini, teman-teman, menunjukkan dengan jelas, ya, kamu dan orang ini saling jatuh cinta. Ada perasaan yang saling suka sama suka, tetapi dua-dua begitu degil, ya, begitu keras kepala, dan digabungkan dengan Knight of Pentacles, Queen of Wands menunjukkan kedua-duanya sangat ego, sangat gengsi, tidak mahu mengalah. Nah, apatah lagi mungkin, ya, beberapa di antara kamu banyak memperjuangkan orang ini sebelum ini, maka kamu merasakan orang ini sering menunda-nunda, kamu juga tidak mahu mengalah, tidak mahu menurunkan ego dan kedegilan kamu, dan kamu cenderung bersikap sedikit bossy. Kamu ingin orang ini yang datang mengejar, memperjuangkan kamu. Nah, apatah lagi jika kamu seorang wanita yang menonton, sudah pasti, ya, bukan kerja pihak wanita untuk mengejar. Nah, untuk kamu wanita yang menonton, kamu inginkan dikejar, kamu ingin diperjuangkan. Untuk kamu lelaki yang menonton, kamu merasakan seperti sedikit gengsi, ya, untuk menurunkan keegoan kamu, kerana mungkin sebelum ini terlalu banyak perhatian yang kamu berikan kepada wanita ini. Maka kamu merasakan jika kita saling cinta, perlu ada perjuangan daripada kedua belah pihak. Nah, di sini saya menangkap sedikit energi loyalty. Seorang yang benar-benar setia, tetapi berbalik semula kepada Eight of Cups ini, ya, menunjukkan seseorang yang terpaksa memilih untuk berundur, tetapi masih ada rasa cinta, masih belum melupakan kamu. Itu yang saya tarik di sini, ya. Seperti kamu dengan dia ini masing-masing degil kerana ada prinsip masing-masing, ketetapan cara masing-masing, dan kedua-duanya tidak mahu mengalah. Di sini, teman-teman, wow, ada dua queens, ya. Kehadiran dua court card. Nah, di sini, teman-teman, saya tidak boleh, ya, hanya melihatkan kepada simbol kad-kad ini saja. Dengan kehadiran dua court card menunjukkan jika kamu seorang lelaki yang menonton saat ini, saya merasakan ada penglibatan dua wanita di kehidupan kamu saat ini, ya. Sama ada seorang ini pasangan sah kamu dan seorang lagi mungkin pihak ketiga. Nah, jikalau kamu seorang wanita yang menonton, tidak tertakluk kepada gender, ya, kamu terbalikkan saja. Mungkin kamu berdiri dengan dua pria di sini. Sama ada salah seorang adalah pasangan sah kamu atau pacaran kamu, dan seorang lagi adalah pihak ketiga. Nah, seorang ini kamu begitu tertarik dari segi fisikalnya, more to a physical attraction. Seorang lagi kamu begitu tertarik dengan emosinya, penuh dengan kasih sayang. Nah, seorang lagi tertarik dari sudut godaan, ya, secara fizikal.
Nah, kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing, sama ada kamu wanita atau lelaki yang menonton. Teman-teman, pembacaan saya sentiasa terbuka untuk semua jenis hubungan, bersifat timeless, dan saya tidak kira ya, sama ada cinta sama seks, berlainan seks. It's up to you, teman-teman ya. Kamu sesuaikan sahaja. Yang pasti kita sedang memfokuskan energi seseorang yang kamu cintai. Simple as that ya. Semudah itu. Kita lihat lagi ya. Wow, Six of Cups. Di sini teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang dari masa lalu kamu. Nah, mungkin tidak semua. Mungkin juga ini energi hubungan baru. Tetapi yang pasti sudah ada memori yang dicipta dengan orang ini. Nah, jika dia orang baru, teman-teman, sangat mudah. Mungkin kamu sudah mengenalinya dalam lingkungan 6 bulan, setahun. Sudah ada memori-memori yang diciptakan bersama orang ini. Tetapi saya menarik energi ya. Energi mantan di sini ya. Yang mempunyai banyak memori dengan kamu. Pernah berkongsi ya. Zaman kanak-kanak bersama, zaman persekolahan. Mungkin pekerjaan pertama bersama. Ataupun mungkin ada sesuatu yang di-sharing bersama. Sama ada bertukar hadiah atau mungkin pernah ada anak bersama. Energi pernikahan dan sebagainya termasuk dalam kategori memory ya, sebuah memori indah yang pernah di-sharing bersama orang ini. Nah, teman-teman, tidak semua kad akan resonate dengan kamu. Ambil mana yang resonate sahaja. Wow, di sini teman-teman ada 8 of Wands ya. Saya menangkap energi seseorang yang benar-benar jatuh cinta dengan kamu, harap-harap cemas, begitu tergoda akan diri kamu. Orang ini sangat menyukai keindahan, walaupun dia bersama dengan kamu, dia masih akan berpaling ya, melihatkan kepada benda-benda yang indah. Cewek-cewek yang cantik, cowok-cowok yang tampan. Tetapi di sini kita sedang memfokuskan energi dia ke kamu, dia sangat jatuh cinta. Sangat tertarik dengan kamu, sama ada dia masih bersama dengan kamu, hubungan on-off, atau sudah perlahan-lahan pergi meninggalkan. Nah, teman-teman, orang ini daripada sudut hatinya yang paling dalam, dia masih jatuh cinta dengan kamu. Masalahnya apa, teman-teman? Orang ini penuh dengan perencanaan. Perencanaan untuk hubungan jangka panjang. Nah, mengapakah kad pertama menunjukkan dia terpaksa berundur? Senang teman-teman ya, dengan mudah. Mungkin kerana ini hubungan cinta segitiga, cinta terlarang, cinta yang diam-diaman, ataupun cinta yang sembunyi-sembunyi. Apapun itu yang membuatkan dia merasakan dia tidak dapat melaksanakan perencanaan jangka panjang dengan kamu. Orang ini ya, sepertinya ketika saya melakukan pembacaan ini, dia masih jatuh cinta, masih tergoda, masih tertarik dengan kamu. Tetapi teman-teman ya, seperti dia biarkan ia mengalir saja. Perasaan ini ya, walaupun mungkin dia terpaksa mendiamkan kamu, walaupun ya hubungan ini mungkin tidak ada hala tujunya. Perkara ini sepertinya berlaku dengan cepat di antara kamu dengan dia. Baik ini energi hubungan orang baru ataupun orang lama. Seperti dalam tahap perkenalan sahaja ya, kamu dengan dia sudah tergoda dan jatuh cinta dengan satu sama lain. Godaan yang begitu kuat. Chemistry yang begitu kuat. Jatuh cinta dengan begitu mudah sekali. Nah, kini ketika kamu dengan dia saling diam-diaman, mungkin hubungan sedang jedah. Walaupun orang ini tidak tahu ya hala tuju hubungan ini. Dia tetap mempunyai ketertarikan, jatuh cinta dengan kamu. Nah, teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck-nya. Di sini ada Ten of Pentacles. Orang ini mungkin hadir ya daripada sebuah keluarga yang ramai adik-beradik, ataupun dia adalah anak tunggal di keluarganya. Dan apapun itu ya, sama ada dia ramai adik-beradik, anak tunggal di keluarganya, orang ini sebenarnya keluarganya ada harta, teman-teman. Nah, mungkin beberapa di antara dia ini dapat mewarisi ya harta yang diturunkan ya daripada ibu dan ayah, daripada keluarganya. Orang yang mempunyai harta, teman-teman, mungkin dari sudut pandang dia perlu berusaha mendirikan kerja ataupun perusahaannya sendiri, tetapi orang ini sebenarnya ada harta. Tetapi dia seorang yang sangat rendah hati dan tidak menunjuk-nunjuk. Nah, dia sering berkongsi ya apapun harta uang yang dia ada, dan saya merasakan orang ini sama ada dia mengenali keluarga kamu atau kamu mengenali latar belakang keluarganya. Daripada keluarga yang besar ataupun dia anak tunggal, orang ini sering-seringan ya energinya terkoneksi dengan kamu. Kenapa begitu, teman-teman? Kerana dia seperti mempunyai ya ketertarikan dan yang begitu mendalam ya dari Eight of Wands dan Queen of Wands, membuatkan koneksi cinta yang berterusan
dengan kamu, walaupun saat ini mungkin si dia ini sudah tidak lagi berhubungan dengan kamu, tidak mengabari, apapun itu ya, mungkin sedikit pertemuan, sedikit komunikasi, tetapi kamu dengan dia sering-seringan terkoneksi. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, apakah yang men-trigger si dia sehingga membuatkan dia tersedar. Pasti ada sesuatu ya yang men-trigger emosi, keadaan, pasti ada sesuatu yang men-trigger si dia sehingga membuatkan dia tersedar yang kamu ini adalah yang terbaik. Nah, apakah yang berlaku sehingga membuatkan dia tersedar bahawa kamu adalah yang terbaik? Kita lihatkan di sini ya. Apakah yang men-trigger si dia sehingga membuatkan dia tersedar bahawa kamu adalah yang terbaik? Wow, ada satu loncatan kad ya, kita lihat di sini. Teman-teman, mungkin beberapa di antara orang ini ya, jika saya lihatkan kepada simbol kamera ini, mungkin beberapa di antara dia mempunyai hobi yang sangat suka melakukan fotografi ya, seperti menangkap gambar. Mungkin dia seorang fotografer yang suka mengambil gambar menggunakan kamera ataupun suka selfie, mengambil gambar menggunakan handphonenya. Di sini ya teman-teman ya, saya melihatkan ya, ketika dia tidak berhubungan dengan kamu, mungkin ada yang pergi meninggalkan kerana Eight of Cups ini, tetapi dia sendiri ya, kejutan, surprise, terkejut, kaget, kerana mungkin ya, kebelakangan ini, sedang dia membelik-belik handphonenya atau kameranya, terjumpa gambar lama kamu. Sesuatu yang mungkin diambil melalui selfie, gambar kamu dengan dia, atau ada sebuah pemberian yang kamu berikan kepada dia, sama ada berbentuk gambar ataupun sebaliknya. Jika dia bukan fotografer ya, seseorang yang suka mengambil gambar, sesuatu yang men-trigger kembali memori bersama dengan kamu. Nah, entah kenapa daripada gambar ataupun pemberian itu, baik dia seorang fotografer ataupun bukan ya, sesuatu men-trigger daripada objek berkenaan. Objek berkenaan sama ada sebuah gambar ataupun barang ya, menunjukkan ada sesuatu yang menghidupkan kembali rasa cinta dia kepada kamu. Seperti dia tersentak akan gambar atau barang itu yang membuatkan dia menyedari ya, betapa sudah dia menyia-nyiakan kamu, tidak mengambil berat akan hubungan ini, tidak mengambil serius akan hubungan ini, dan sudah meremehkan ya, perasaan ataupun ketulusan cinta yang kamu berikan kepada si dia. Entah mengapa daripada gambar itu ataupun daripada barang yang dijumpai. Nah, kamu lihat sangat sinkron ya. Kedua-dua memainkan memori lama. Sama ada daripada gambar, sebuah kamera, ataupun lagu yang dimainkan. Kaset. Zaman sekarang sudah tidak ada kaset ini ya. Sama ada kamu menggunakan software, pen drive ya, thumb drive ataupun CD. Sudah tidak ada kaset ini lagi. Tetapi lagu itu tidak mati ya, dan tetap dimainkan. Orang ini menyimpan perasaan yang sudah lama dia simpan ya. Entah mengapa saya menangkap ada energi cinta yang sudah begitu lama. Berdekad-dekad lamanya, up to 30 years. Mungkin juga sudah lama ya, 30 tahun. Melibatkan pasangan ideal ya, yang sudah sama-sama usia yang sudah agak tua di sini. 50 ke atas atau lebih dari itu ya, 60 ke atas. Yang masih tertrigger ya, melihatkan gambar barang-barang lama, lagu-lagu lama, sebuah tradisi yang di-sharing bersama, ini men-trigger si dia untuk kembali mengingati kamu. Nah, di saat usia seperti inilah, baru tersedar ketika usia yang semakin matang, tidak lagi seperti usia muda, berjiwa muda, berdarah muda ya, ketika usia meningkat matang ya, dan kembali menjumpai ya, barang-barang lama seperti lagu ya, gambar-gambar lama, pemberian-pemberian yang lama, membuatkan dia tersedar teman-teman. Men-trigger kembali betapa indahnya ketika bersama dengan kamu, dan dia tidak menyedari ya, hanya tertrigger ketika melihat barang-barang ini, gambar-gambar ini, bahawasanya hati dia masih dimiliki oleh kamu. Dia tidak menyangka, kejutan, surprise akan perasaan yang baru dia discover, baru dia sedari baru-baru ini. Ini objek-objek yang men-trigger. Kita lihat lagi ya, mirror. Wow, ini sangat indah ya. Ketika dia memandang cermin teman-teman, entah mengapa ya, tiba-tiba terrefleksi shadow, gambaran kamu. Dia seperti tersentap ketika melihat cermin. Apakah mata dia kelabu? Is my eyes blurry? Apakah saya kepenatan, kelelahan?
tiba-tiba seperti ternampak gambaran kamu di mirror. It's like mirroring. Ketika melihat image-nya sendiri, dia seolah-olah terlihat kamu. Dan dia tidak tahu mengapa ya, tiba-tiba terkoneksi dengan kamu. Nah, mungkin di sini kerana beberapa di antara kamu yang sudah lama tidak memikirkan dia, tiba-tiba kamu memikirkan dia kembali. Membuatkan energi kamu kembali terkoneksi dengan energi dia atau vice versa. Nah, ketika energi ini bertembung ya, it create a burst, an outburst of energy. Sebuah outburst itu seperti percikan sebuah tenaga. Nah, ini membuatkan dia tertrigger kembali akan betapa indahnya momen-momen yang pernah diluahkan bersama kamu. Walaupun mungkin ada beberapa di antara dia ya sudah memilih dan membuat keputusan untuk pergi meninggalkan kamu, tetapi baru tersedarkan kamu sebenarnya sesuatu yang begitu indah di dalam hidupnya. Tidak semua itu pahit-pahit ya, walaupun ada yang terpaksa pergi meninggalkan. Tetapi tidak dapat dinafikan, tidak dapat ditepiskan bahawa kehadiran kamu di dalam hidupnya, you're simply the best. Walaupun dia sudah membuat keputusan untuk pergi memilih orang lain, pasangannya dan sebagainya, kamu tetap simply the best thing. Ternyata kamu adalah sesuatu yang paling indah di dalam hidupnya. Dia tidak dapat menepiskan perasaan ini, walaupun mungkin ada beberapa di antara dia yang sudah bertindak untuk pergi ya, memilih yang lain. Coffee cup. Teman-teman, di sini saya menarik energi yang begitu mudah untuk diterjemahkan ya. Sama ada orang ini sering-seringan minum kopi, ngopi, ngeteh dengan kawan-kawannya, ataupun saya juga menangkap seseorang yang sering-seringan bersendirian. Sengaja cari momen untuk bersendirian, untuk mengopi, mengeteh, ataupun having a cup of coffee, having a cup of tea, berseorangan diri. Ketika dia sedang berseorangan diri, sama ada di rumah, di luar, di kafe, minum kopi, minum petang ya, bersebelahan dengan mirror. Nah, liquid, water, teh ataupun kopi merupakan air ya, merupakan sebuah konduktor energi yang sangat baik. Jangan lupa itu. Ketika bersebelahan dengan mirror, nah ini sangat kuat refleksi image-nya. Sangat kuat refleksi image-nya. Kamu tidak perlu menggunakan cermin ya, hanya untuk melihat refleksi wajah kamu. Ada kalanya kita pergi ke sebuah tasik, ke sebuah air yang tenang ya. Mungkin di rumah ya, di besen air ya, kita dapat melihatkan refleksi kita dengan begitu jelas. Ketika dia meminum kopi ini, mengambil cawan kopi ini ya, sudah pasti dia dapat melihat air kopi itu. Dan apa yang mencerminkan bukan refleksi wajahnya. Sesuatu dari alam semesta, petunjuk Tuhan ya, merefleksikan diri kamu di cawan ini. Ya, mungkin beberapa di antara kamu mengatakan, apalah kak ni? Kak, jangan merepek-repek kak, mungkin ini tidak benar. Okay, it's okay. Jika kamu merasakan ini tidak nyata, tidak benar, it's okay, we leave it like that. Tetapi ini energi yang saya tarik. Percaya ataupun tidak, saya hanya membacakan ya, bukan saja berlandaskan simbol-simbol di kad-kad ini. Kalau membacakan simbol-simbol, budak 5 tahun pun boleh melakukan. Ini apa? Ini nombor 8, ini nombor 6. Kanak-kanak 5 tahun pun boleh menerjemahkan simbol. To be a tarot reader, it require you to do much more than that. It's not that easy ya. Bukan begitu mudah hanya menginterpretasikan simbol. Nah, dengan sebelah dengan mirror ini teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya, tangan kiri saya seperti, teman-teman, saya sudah sarapan, sudah makan, sudah minum ya, tetapi ketika saya memegang kad ini ya, saya seperti trembling. I don't know why ya, tangan kiri sahaja ketika memegang kad ini. Dan saya cuba kontrol ya gerakan tangan saya. Teman-teman, entah kenapa ya, sama ada kamu percaya ataupun tidak, bersebelahan dengan air kopi, air teh ini bersebelahan dengan cermin ya, menguatkan energi sesuatu yang menterigasi dia, terlihat refleksi kamu, mengenangkan kamu. Mungkin orang ini sebelum ini pernah bertemu, pernah minum kopi, minum tea dengan kamu ya. I don't know you guys. Pernah ada pertemuan, mungkin pertemuan ini tidak kerap. Nah, ini yang membuatkan pertemuan ini semakin special. Apatah lagi jika kamu dengan dia mungkin jarang bertemu. Tetapi pertemuan itu satu dari 1000 pertemuan yang membuatkan dia benar-benar tertrigger. Ketika ngopi, ngeteh ya, dia akan memikirkan kamu. Ada momen indah yang diluangkan. Bukan kerana makanan itu sedap, minuman itu sangat luxury. Bukan begitu. Dengan siapa dia ngeteh? Dengan siapa dia mengopi? Dengan kamu. Nah, ini men-trigger dia.
Mungkin kamu tidak percaya bukan kerana ini bukan dari pihak kamu. Ini dari energi si dia. Sesuatu yang tidak pernah dia utarakan kepada kamu. Sudah pasti ya, seorang yang begitu gengsi tidak akan meluahkan ini kepada kamu. Tetapi ketika keheningannya, ketika dia memilih untuk bersendirian, mengopi, mengetih ya, dia akan memikirkan kamu. Nah, mungkin perkataan saya tersilap ya. It's okay. Asalkan penterjemahan saya ini jelas. Kamu faham apa yang saya ingin sampaikan. Kita lihat lagi ya. Sesuatu yang men-trigger si dia, membuatkan dia kembali ya, menyadari ternyata kamu adalah yang terbaik. Wow, wow. Engagement ring. Teman-teman, ini mungkin bukan energi untuk semua orang. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya sudah merencanakan untuk bernikah, diberikan cincin tunangan ini. Sama ada cincin ini sudah dipulangkan ataupun tidak, tetapi berlaku sebuah tragedi yang tidak jadi. Tidak jadi bernikah, tidak jadi bertunang. Sama ada cincin ini dipulangkan ataupun tidak. Cincin ini menjadi sebuah objek. Ini yang saya sebutkan awal tadi. Sama ada berbentuk gambar ataupun pemberian. Nah, it doesn't have to be a diamond ring. Tidak perlu sebuah cincin yang berbatukan permata, mutiara dan sebagainya. Mungkin just a plain ring ya, seperti cincin ini, kosong maksud saya. Tetapi cincin ini pernah diberikan beberapa di antara kamu, tidak kepada semua orang ya. Saya terapkan sekali lagi, energi ini bukan untuk semua orang. Ataupun ada perbincangan ke arah engagement ring, pernikahan, tetapi tidak terlaksanakan. Nah, ketika ini tahun berganti tahun ya, untuk mereka yang sudah bertahun-tahun lamanya ya, kembali tertrigger dan menyadari sepatutnya diperjuangkan cincin ini, diberikan, disarungkan ke jari kamu. Kamu sepatutnya menjadi milik dia. Terlepas jodoh, terlepas peluang di sini. Sepatutnya cincin ini disarungkan di jari kamu, tetapi tidak terlaksana. Maka ini menjadi trigger object. Objek yang men-trigger, yang menyadari, membuatkan dia tersadar akan memori-memori indah. Lagu-lagu yang pernah di-sharing bersama. Mungkin kamu dengan dia pernah bersenandung ya. Salah satu daripada kamu di sini sangat suka bersenandung, tetapi tidak pandai menyanyi. Saya menangkap energi itu ya. Seperti saya teman-teman, suka bersenandung, but I can't sing. Tetapi suka bersenandung, tidak boleh menyanyi. Kita lihat lagi teman-teman ya. Addiction, wow. Ini sangat kuat teman-teman. Addiction itu apa teman-teman? Addiction itu kecanduan, ketagihan. Ketika seseorang ketagihan, kecanduan, tidak kira lah berapa lama hubungan kamu, sama ada baru 6 bulan, setahun, 10 tahun, 20 tahun, mungkin beberapa di antara kamu sudah memiliki cucu dan cicit. Tetapi selagi ada addiction, ketagihan ini, cinta ini tidak akan ke mana-mana. Kamu perasan tak teman-teman? Addiction bersebelahan dengan engagement. Engagement ring ini merupakan sebuah ring yang mengikat. Apabila addiction berada bersebelahan sebuah bentuk ring ya, ring itu bulatan yang mengikat. Benda ini akan berulang-ulang, mengikat, menjadi sebuah rantai yang mengikat. Nah, ini lebih kuat lagi. Seperti coffee cup, air kopi, air teh bersebelahan dengan cermin. Ini juga merupakan sebuah cerminan. Saya harap kamu faham ya, bukan saja berlandaskan simbol-simbol. It's not that easy. Kamu perlu menarik energi. Nah, di sini teman-teman, addiction. Ada kecanduan. Beberapa di antara kamu ya, walaupun sudah bertahun-tahun lamanya, mungkin kamu sudah move on, tetapi masih menitiskan air mata ketika mengenang si dia. Ini membuatkan energi ini men-trigger si dia, menyadari bahawa kamu adalah yang terbaik. Seseorang yang mencintai si dia dengan begitu tulus, penuh dengan keikhlasan. Bottom of the deck di sini, wow, the chaser. Teman-teman, mungkin sebelum ini kamu yang banyak mengejar orang ini. Seperti cuba memperjuangkan dia, cuba seperti menarik perhatian si dia. Tetapi setelah dia menyadari kamu adalah yang terbaik, kini apa yang men-trigger si dia untuk menyadari yang kamu adalah yang terbaik, dia kembali mengejar. Dia menyadari teman-teman, dia bukan saja menyadari kamu adalah yang terbaik, dia juga disedarkan bahawa kamu sudah tidak lagi mengejar. Kamu mungkin berundur kerana energi pembacaan ini ada kalanya boleh terbolak-balik dengan energi kamu. Dan dia menyadari apabila kamu mulai kurang minat, tidak mahu lagi mengejar, memfokuskan kepada kehidupan kamu, kini dia pula yang mengejar kamu. Mungkin orang ini tidak mengejar
keseluruhannya secara tindakan, tetapi saya menangkap seperti daripada hatinya yang harap-harap cemas, kini meledak-ledak, ingin kembali merencanakan sesuatu dengan cepat. Eight of Wands, kerana sudah tidak ketahan ya dengan addiction dan godaan ini. Berlandaskan temptation, godaan dan addiction, kecanduan, dia kini merindukan kamu dan ingin mengejar kamu. Nah, walaupun kita sedang membincangkan tema readingan ya, seseorang yang baru sadar ternyata kamu yang terbaik, you're simply the best, kini mulai ingin mengejar kamu. Sudah membuatkan perencanaan ini walaupun dia tidak tahu ya ke mana kehala tuju hubungan ini, jika hubungan ini hubungan yang terlarang, cinta yang sembunyi-sembunyi atau cinta yang didiamkan. Tetapi dia tetap ingin datang kembali menggoda kamu dengan mengejar kamu. Mengapakah dia melakukan ini? Sama ada dari tindakan ataupun perencanaan dari hatinya. Kerana kamu sudah tidak lagi mengejar. It's simple as that. Kamu sudah tidak lagi ya menghabiskan waktu kamu ataupun menghabiskan semua waktu keemasan kamu mengejar, ya, memfokuskan kepada si dia. Teman-teman, kita gunakan tarot card ini ya. Saya lupa namanya. Kita gunakan tarot card ini untuk melihat dengan lebih dalam lagi. Apakah yang dia rasakan ke kamu setelah menyadari ternyata kamu adalah yang terbaik. Nah, ini adalah energinya. Ini adalah objek-objek yang men-trigger, membuatkan dia, apakah yang membuatkan dia kembali tersadar ternyata kamu yang terbaik. Kini kita lihatkan, setelah kesedaran ini, setelah menyadari kamu adalah yang terbaik, apakah yang dia rasakan ke kamu detik ini? Teman-teman, tolong bantu saya. Walaupun kamu tidak suka, cuba bantu saya untuk memfokuskan. Jika kamu sudah setakat ini ya, dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang. Mungkin kamu agak-agak saja, ini mungkin energi seseorang. Tidak mengapa. Tarikkan energi dia ke sini agar kita dapat membuka kad ini seperti personal reading. Walaupun ini pembacaan umum ya, jikalau kamu dapat membantu saya memfokuskan energi kamu di sini, ini seperti dapat dijadikan sebuah personal reading, tidak perlu bayaran. Kita lihatkan teman-teman, apakah yang dia rasakan ke kamu saat dia menyadari, setelah dia menyadari ternyata kamu adalah yang terbaik. Apa yang dirasakan? Wow, Three of Wands. Teman-teman, untuk kamu yang long distance relationship, LDR, ataupun mungkin ini pasangan kamu sendiri yang kini sedang berjauhan, apapun kondisi hubungan kamu, saya melihatkan orang ini sedang begitu cemas ya, merencanakan sebuah perjalanan. Dia sangat looking forward. Looking forward itu seperti benar-benar ingin melaksanakan, harap-harap cemas. Dengan begitu anxious ya, ingin melaksanakan dan ingin merebut peluang ini untuk menghadirkan dirinya mencari kamu. Kejutan. Sama ada orang ini sudah melakukan, sama ada energi ini sudah terjadi atau bakal berlaku. Sebuah kejutan. Dia tidak akan memberitahu kamu, datang texting mencari kamu, atau memulakan sebuah perjalanan. Dia sedang menantikan momen yang paling tepat dan mencari celah yang sesuai ya, dan ingin mengembangkan, ingin seperti merebut peluang yang ada dengan cepat untuk datang kepada kamu. Dia merasakan ini momen yang tepat. Mungkin ada sesuatu yang tidak menghalang. Jika ini ada penglibatan pihak ketiga ya, dia mungkin merasakan ini momen yang tepat. Mungkin kamu sedang bersendirian, tidak ada orang di sebelah kamu, tidak ada orang di sebelah dia. Untuk ini cinta yang bersegi-segi ya, dia akan merebut peluang ini untuk datang mencari kamu. Ya, ini memang hangman ya. Saya ingatkan saya melihat kad ini terbalik. Ya, the hangman. Teman-teman, saya merasakan ya, orang ini akan cuba melihat daripada perspektif yang berbeda. Apabila bersebelahan dengan Three of Wands ini, dia akan cuba melihat daripada perspektif yang berbeda dan akan menggunakan cara lain. Cara yang tidak pernah dia guna sebelum ini ya. Seperti taktik yang baru. Ya, taktik yang tidak pernah digunakan sebelum ini untuk menghampiri kamu. Dia akan cuba mengembangkan expansion. Sama ada perhubungan ini melakukan sesuatu yang juga berlandaskan pekerjaan. Nah, sambil bekerja, seperti sambil menyelam, sambil minum air. Ketika dia perlu melaksanakan sebuah perjalanan yang melibatkan pekerjaan, dia akan datang singgah mencari kamu. Nah, di sini teman-teman ya, sebenarnya dia sudah merencanakan ini.
Cuma dia tidak pasti ya. Dia menantikan sesuatu agar dia benar-benar pasti apakah steps ini, langkah ini bakal berjalan dengan lancar. Dia takut teman-teman ya ketika dia membuat langkah pertama. Dia seperti tidak begitu yakin apakah langkah ini akan berjaya. Ini adalah apa yang hangman ini ya ingin utarakan di sini, untuk dijelaskan di sini. Maka dia seperti ingin membuatkan sebuah langkah, sudah membuat sebuah langkah tetapi tidak begitu sure. Nah, dari sini daripada segi perasaannya juga ya, dia seperti taking a chance ya, ingin mengambil kesempatan ini walaupun tidak tahu ke depannya nanti bagaimana. Seperti tidak kira lah ya, mungkin dia tidak akan diterima baik oleh kamu. Contohnya, maybe he will not be welcome well by you. Mungkin kamu tidak akan menerimanya dengan tangan yang terbuka atau menerima dia dengan baik. Tetapi dia tetap ingin melakukan ini sebagai sebuah pengorbanan. Pengorbanan kecil yang ingin dia berikan kepada kamu. Kerana dia merasakan kamu sudah banyak berkorban di dalam hubungan ini, maka dia harus melakukan sebuah tindakan seperti sebuah pengorbanan kecil. Sama ada berjaya ataupun tidak. Take the chance. Take the risk. Mengambil risiko ini untuk mendatangi kamu, mengabari kamu. Judgment, wow. Dengan jelas melihatkannya, sepertinya akan ada perubahan baik ke depannya nanti. Orang ini tersedar ya, bukan saja tersedar bahawa kamu adalah yang terbaik, tetapi ketika dia datang nanti teman-teman ya, dia sudah memperbaiki segala perkara buruk yang pernah dia lakukan sebelum ini kepada kamu. Mungkin ya seseorang yang tidak begitu baik kembali insaf, menjumpai jalan yang benar. Dia seperti datang daripada, bukan lagi dengan orang lama, datang dengan versi terbaik si dia. Seperti orang ini ya, rebirth, kembali menjadi orang baru. Seseorang yang sudah tidak kamu kenali. Kerana daripada sikapnya, kelakuannya, sudah agak berbeza daripada sebelum ini. Kedepannya nanti kamu dengan dia akan terhubung ya. Kerana selama ini teman-teman, dia memang ada keinginan untuk memperbaiki hubungan. Cuma dia tidak tahu cara. Dan sepertinya ada panggilan hati ya, yang membuatkan Ten of Pentacles tadi. Panggilan hati seperti kamu mendoakan dia. Dia mendoakan kamu dalam diam. Maka alam semesta membuka ruang, membuka pintu agar kamu dengan dia kembali terhubung. Orang ini seperti ingin datang dengan versi terbaik si dia kerana dia sudah memaafkan, sudah melepaskan ya apa yang tidak baik di masa lalu. Sama ada bersama dengan kamu atau dia mungkin mempunyai trauma-trauma di masa lalu yang sudah dia lepaskan. Nah, ini yang dia rasakan setelah menyedari ya kamu adalah yang terbaik. Dia bangkit semula menjadi orang yang lebih baik. Seperti kamu ini berjaya menginsafkan. Mungkin jika dia ada perilaku yang tidak baik, yang kasar, mengasari kamu ya sebelum ini, setelah disedarkan bahawa kamu adalah yang terbaik, dia menjadi versi terbaiknya si dia. Dengan secara tidak langsung, kamu seperti dapat ya, berbekalkan doa kamu, dia menjadi orang yang insaf. Menyedari ya bahawa peluang kedua ini diberikan kepada dia, kepada si dia, lebih baik dia ambil peluang ini dan lakukan yang terbaik ke depannya. Jangan menyia-nyiakan sebuah peluang, sebuah perubahan yang alam semesta berikan kepada si dia. Di sini ada panggilan hati teman-teman di antara kamu dengan dia ya. Seperti energi benci tetapi sayang. Itu yang saya tarik di sini. Entah mengapa ya. Baik teman-teman, di sini ada Ten of Cups. Kamu ada Ten of Pentacles dan Ten of Cups. Beberapa di antara kamu di sini mungkin sudah berkeluarga, atau orang ini sudah berkeluarga, atau dia mungkin keluarga kamu sendiri yang sudah mempunyai anak. Kamu sesuaikan sahaja. Jika kamu adalah seorang yang single, tidak pernah bernikah, atau mungkin kamu tinggal sendirian. Kamu tahu teman-teman, orang ini menyadari ya, kamu bersendirian. Dan dia sering ada perasaan ingin mewujudkan, memberikan seperti sebuah hadiah dengan mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia bersama dengan kamu. Nah, untuk kamu yang jomblo, single, janda duda, ataupun seorang yang tidak mempunyai keluarga terdekat, bersendirian, atau itu yang kamu rasakan ya, kekosongan jiwa. Perasaan dari si dia ingin memberikan kamu sebuah hadiah dengan membina sebuah keluarga yang bahagia. Ada keinginan itu dari si dia. Jangan lupa teman-teman, orang ini ada perencanaan jangka panjang. Cuma ada kalanya mungkin hubungan yang tidak memungkinkan, dia tidak dapat melaksanakan ini, maka dia berundur.
Kamu dengan bijaksana, teman-teman, harus mendengarkan ini bukan sahaja dengan telinga kamu, ya. Dengarkan dengan hati kamu agar kamu dapat sesuaikan ini energi kamu atau bukan. Nah, kerana ini menarik energi pelbagai jenis hubungan, sama ada yang sudah berpasangan, single, bercerai, so on and so forth. Ataupun kamu mungkin bersendirian. Jika kamu jomblo, bersendirian, janda atau duda, keinginan daripada dia setelah menyedari yang kamu adalah yang terbaik, ingin membina sebuah keluarga, ada keinginan, ada hasrat untuk memberikan kamu, mempunyai anak dengan kamu, ya, membina sebuah keluarga yang bahagia. Nah, ini keinginan. Saya harap hari ini saya merangkumi, ya, setiap perhubungan, setiap situasi, setiap situation, agar kamu dapat sesuaikan, ya, dengan kondisi hubungan masing-masing. Baik, teman-teman. Kita lihat lagi, ya. Wow, di sini ada the world. Teman-teman, saya boleh pastikan, ya, di sini bukan saja ada energi long distance relationship, tetapi kedepannya nanti, untuk kamu yang sudah lama tidak berkomunikasi dengan orang ini, akan ada sebuah usaha daripada si dia untuk kembali terhubung, kembali terkoneksi dengan kamu, kerana dia bukan saja baru menyadari yang kamu adalah yang terbaik, tetapi dia baru menyadari, ditriggerkan bahawa kamu adalah dunianya si dia. Nah, di sini entah kenapa tiba-tiba, ya, saya ingin menerapkan sekali lagi untuk kamu yang bersendirian, tidak pernah bernikah, tidak pernah, walaupun usia kamu mungkin sudah meningkat, ya, masih lagi single, mungkin janda atau duda, dan juga untuk yang mereka yang tidak pernah bernikah, tinggal bersendirian, tidak mempunyai sesiapa. Mungkin keluarga terdekat itu sangat jauh, ya. Maka kamu merasakan seperti kesepian, tidak ada keluarga. Dengarkan baik-baik, ya. Guys, you are not alone. The world menunjukkan dunia itu berada di telapak tangan kamu. Apa yang berbeza di sini adalah minda kamu. Your mindset, seperti cut the devil, mengikat kamu dengan memberitahu kamu repeatedly, berulang kali, bertubi-tubi, yang kamu ini seorang diri, kamu ini tidak diingini, kamu ini tidak ada orang yang suka, kamu ini akan mati bersendirian. Nah, maafkan kata-kata saya, tetapi kerana saya ingin menerapkan isu ini, dengarkan baik-baik. You are not alone. The world menunjukkan dunia itu di tangan kamu. Dunia itu di telapak tangan kamu. Apakah kamu ingin menjangkaunya atau kamu ingin sering-seringan mempunyai mindset seperti ini, bahawa kamu tidak pantas dicintai, kamu tidak mempunyai keluarga, kamu bersendirian, kamu gagal dalam pernikahan, bla bla bla. Orang lain semua sudah bernikah, adik-beradik lain semua sudah bernikah, kamu masih seorang diri, rambut pun sudah putih, mungkin ada uban. Nah, ini bukan untuk semua, ya, mungkin masih ada yang muda. Kamu sesuaikan, teman-teman, apa yang ingin saya terapkan. You are not alone. Dengarkan baik-baik. Kamu tidak bersendirian. Kehadiran the world. Baik, begini teman-teman, ya. Kamu lihat gambar ini. This is you holding the globe. Kamu memegang, ya, globe ini, dunia ini. Dunia itu berada di tangan kamu. Kamu lihat gambar yang sekeliling ini gambar apa, teman-teman? So, I'm emphasizing, based on the symbol, saya akan menerapkan lagi. You are not alone. Tukar mindset kamu. Jangan begitu berputus asa, bersendirian, menangis. Ya, walaupun begini, ya, contohnya saya tidak mengenali kamu secara langsung. Teman-teman, there are no strangers in the world. We are all friends. Cuma kita tidak mengenali hati budi masing-masing. Belum diberikan kesempatan untuk bertemu. Sebenarnya tidak ada orang asing di planet ini. Cuma kita belum, ya, saya belum cross path with you. Saya belum bertemu dengan kamu. Begitu. Kamu lihat sendiri jika kamu merasakan ini kata-kata saya. Mungkin ada yang tidak puas hati. Nah, lihatkan kepada gambar ini baik-baik. Seseorang yang memegang dunia ini. The world dekat telapak tangan kamu. Di keliling kamu, teman-teman, kamu bukan sahaja memegang dunia ini. Ada orang di sekeliling kamu yang tidak kamu gapai. Nah, kenapa? Kerana kamu mempunyai mindset yang kamu ini seorang diri. Tidak ada orang yang mahu, tidak ada orang yang ingin menghampiri kamu. Sering-seringan gagal dalam perhubungan. Maka kamu mempersalahkan keadaan, mempersalahkan situasi, mempersalahkan diri kamu, dan apatah lagi membuat perbandingan. Starting to compare other people's life and your life. Kamu membuat perbandingan. Orang itu bahagia, dia mempunyai mobil yang besar, rumah yang besar, anak-anak yang ramai. Saya tidak ada apa-apa. Nah, this is the problem.
Ketika kamu mempunyai mindset seperti ini, minda seperti ini, maka kamu akan terus-terusan menjadi seperti ini. Nah, apakah yang sedang dia rasakan ketika dia menyadari kamu adalah yang terbaik? Very simple, guys. Ketika kamu memandang yang kamu ini tidak penting, tidak pantas dicintai, tidak mempunyai sesiapa, this is where you are wrong. Ketika inilah dia tersadar, kamu ini adalah dunianya si dia. Guys, saya tidak tahu ya bagaimana untuk lebih menerapkan ini. Kamu ini penting loh teman-teman. Kamu harus menyayangi diri kamu. Kamu harus fokuskan yang baik pada diri kamu. Baru orang lain akan melihatkan ini. Tukar mindset ini. Kamu tidak bersendirian. Sekurang-kurangnya apa yang tidak kamu nampak, mungkin kamu akan argue dengan saya. Yalah kak, senang untuk kak berkata begini. Tetapi di rumah saya hanya saya seorang. You are not alone. Just because hanya kerana mata kamu tidak dapat melihat sesuatu itu tidak bermakna kamu bersendirian. Apakah kamu pasti kamu tidak dipantau? Apakah kamu pasti tidak ada yang spying spying on you, seperti memantau kamu, stalkingin kamu? Kamu pasti? Jangan begitu pasti. Yang pasti teman-teman, ada Tuhan yang memerhati. Joke aside teman-teman, you are not alone. Jangan begitu pasti. Jangan berlandaskan sesuatu itu terhadap pemahaman kamu. Ada kalanya perkara-perkara yang wujud tanpa kita dapat melihat dengan mata yang jelas. Di sini saya terapkan sekali lagi untuk kamu yang bersendirian, you are not alone. Semudah itu. Kamu tidak bersendirian. Tukar mindset kamu. Kamu pantas dicintai. Kamu akan dapat keluarga yang menyayangi kamu. Ada orang-orang luar yang menyayangi kamu cuma kerana kamu terlalu menutup pintu emosi agar orang lain tidak dapat memasuki. Jelas ya teman-teman? Kita lihat lagi teman-teman. Kerana jika saya teruskan nanti perbincangan ini akan lama. Maka saya ingin kamu faham, jangan hanya sekadar mendengarkan sebuah pembacaan, tetapi benar-benar faham apa yang ingin saya sampaikan di sini. Apakah lagi yang dirasakan ke kamu setelah menyadari ternyata kamu adalah yang terbaik? Kita buka kad lagi Nah, di sini ada The Lovers. Wow. Dia renung-renungkan. Ketika The Lovers ini keluar, teman-teman, kata-kata di sini begitu indah kad yang begitu cantik. The Lovers ini pasangan kekasih. Tetapi sebenarnya, ketika kehadiran Lovers ini, dia tersedar ada sesuatu yang perlu diperbaiki, seperti red flag Ada kain merah di hubungan kamu dengan dia yang tidak dia lihat dengan teliti, terlepas pandang, tidak memperbaikinya dengan baik. Mungkin ada penglibatan pihak ketiga. Maka dia memperlekehkan kamu, tidak mengambil berat akan kondisi hubungan seperti ini ketika itu. Dia seperti tidak memberikan perhatian ketika ada red flag. Maka teman-teman, ketika menyadari ada sesuatu yang perlu diperbetulkan dan dia tidak perbetulkan, itu maksud lover sebenarnya. Kerana kamu lihat gambar di sini, nah berbalik kepada simbol setengah tarot reader begitu emphasizing pada saya teman-teman, bukan sekadar membaca simbol, tetapi perlu melihatkan kepada energi keseluruhan. Seperti saya sebutkan tadi, jika hanya melihatkan simbol, budak 5 tahun pun boleh memberitahu kamu ada burung, ada orang, ada lelaki, ada wanita. Nah, di sini kamu lihat ada penglibatan seorang lelaki, seorang pria dan 2 wanita, 2 perempuan. Sesuatu yang berlaku di hubungan kalian teman-teman, yang memerlukan dia meneliti. Ada sesuatu yang perlu diperbaiki dan dia tidak perbaiki. Nah, ketika dia menyadari kamu adalah yang terbaik, ini men-triggernya kembali dari sudut perasaannya. Sepatutnya dia perbaiki sebelum ini, memperlihatkan kondisi ini dengan baik, tetapi dia gagal, tidak membetul, tidak adjust sesuatu yang perlu diperbaiki. Nah, setelah menyadari ternyata kamu adalah yang terbaik, ini kembali membuatkan dia merasakan apa yang perlu dia perbaiki sebelum ini yang tidak dia lakukan dengan baik. Nah, sehinggalah detik ini masih ada keserasian, perasaan cinta di antara kamu dengan dia di sini. Kerana The Lovers juga menunjukkan hati yang masih bersatu, persamaan, keserasian, seperti mirroring one and another. Walaupun mungkin ada beberapa yang sudah ke orang lain, tetapi teman-teman, jodoh itu tidak ke mana. Hati dia masih bersama kamu. Kita buka satu lagi Perasaan dia setelah menyadari kamu adalah yang terbaik. Wow, the moon teman-teman. Di sini dia menyadari dengan begitu mendalam
yang dia sudah melakukan kesilapan. Sesuatu yang sepatutnya dia perbaiki, dia luahkan, tetapi dia hanya pendamkan kerana orang ini penuh dengan perasaan insecurity. Sesuatu yang membuatkan dia tidak melaksanakannya, sesuatu yang perlu diperbaiki tetapi tidak dilakukan. Malahan yang dilakukan adalah dengan menjauh, mungkin pergi meninggalkan, kerana dia tidak yakin yang dia sepatutnya stay dan memperbaiki sesuatu yang perlu diperbaiki, tetapi dia tidak melakukan ini. Nah, the moon ini menunjukkan orang yang penuh dengan kemisteriusan, sukar ditebak dan sering memberikan energi perubahan di dalam hubungan. Orang ini juga mungkin sedikit menjaga image, menjaga reputasinya. Maka segala keputusan yang diambil adalah untuk menjaga reputasinya. Di sini teman-teman, energi Pisces paling kuat dengan kehadiran the Hangman dan the Moon. Pisces adalah yang paling kuat, dan kita juga ada Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Capricorn paling kuat, Gemini paling kuat, dan juga ada energi, kita lihatkan bottom of the deck di sini Okay guys, di sini kamu ada the High Priestess. Okay, ini menunjukkannya kehadiran cinta segitiga, cinta yang didiamkan, saling mendiamkan, cinta sembunyi-sembunyi, dan ada perbezaan yang sangat nyata di antara kamu dengan dia yang juga mendorong hubungan ini terpisah. Mungkin perbezaan agama, persefahaman, budaya, usia membuatkan kamu dengan dia terpaksa berundur. Tetapi tidak dari segi perasaan. Dengan kehadiran the High Priestess, orang ini tidak ke mana-mana. Dia duduk di kerusinya menunggu kamu sehinggalah begini tua. Orang ini masih lagi, walaupun dia memasrahkan hubungan ini ke alam semesta, ke tangan takdir, dia sebenarnya not moving on. Tidak ke mana-mana. Masih memerhatikan kamu, memantau kamu, dan dengan penuh kesabaran. Dia memendam segala rasa cinta, kelukaan. Kad ini agak similar, persamaan dengan kad the Moon, teman-teman. Ini yang harus kamu tahu sesuatu yang dipendam, yang diberikan kepada kamu tidak jelas, kekaburan. Nah, di sini orang ini benar-benar memendam rasa Mungkin kerana hubungan ini tidak diizinkan, tidak memungkinkan, membuatkan kamu sering-seringan gagal dalam perhubungan. Dan ketika kamu sering melalui perkara yang seperti ini berulang-ulang, gagal dalam perhubungan, pernikahan, back to one, back to nol, kamu merasakan kamu ditinggalkan sendirian, tanpa keluarga terdekat, tanpa orang yang ingin memperjuangkan kamu. Nah, begini teman-teman. Kehadiran Cancer, teman-teman Di sini kita ada Six of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, dan King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Saya merasakan energi orang yang setelah menyadari bahawa kamu adalah yang terbaik, dia ingin mendamaikan hubungan dengan kamu dan akan melaksanakan strategi yang jauh lebih baik dari sebelum ini. Seperti kad Libra ini the Judgment, saya terlupa tadi kehadiran Judgment, Libra juga kuat. Baik teman-teman, sekali lagi Pisces, Libra, Capricorn, Cancer, Gemini, itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Dan tidak menutup zodiak sign yang lain, kecuali yang saya tidak lihat di sini adalah energi Taurus dan Virgo. Tetapi pada saya teman-teman itu tidak penting kehadiran ke-10 zodiak sign kecuali Taurus dan Virgo. Tetapi kerana di sini kita ada Knight of Pentacles, maka saya merasakan ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini Baik teman-teman, kita lihatkan. Setelah ini perasaan si dia, setelah dia menyadari bahawa kamu ternyata adalah yang terbaik. Kedepannya nanti teman-teman, orang ini belum move on. Dia merencanakan sesuatu yang lebih strategik untuk datang menghampiri kamu dan ingin mendamaikan situasi. Apakah lagi yang ingin dia wujudkan bersama kamu setelah ditriggerkan oleh objek-objek ini? Setelah memiliki kesadaran ternyata kamu adalah yang terbaik, apakah keinginan yang ingin dia wujudkan bersama kamu kedepannya nanti? Berlandaskan kesadaran ini. Kita lihatkan Being in the flow. Teman-teman, orang ini akan mengalir begitu saja. Dia tetap akan mencintai kamu walaupun hubungan ini tidak memungkinkan. Seperti tidak jadi ke jenjang pernikahan, tidak akan ada sebuah ikatan. Seperti Eight of Wands ini, hala 7 Wands ini tidak berhujung teman-teman. Maka dia tidak tahu ke mana hala 7 hubungan ini. Dia tetap akan menaiki sampan atau bot ini dan mengalir begitu saja. Membiarkan perasaan ini mengalir
tetap ada buat kamu. Perasaan yang tidak akan ke mana-mana. Itu yang saya rasakan di sini teman-teman ya. Kita akan lihat lagi ya. Apakah yang ingin dia wujudkan untuk kamu ke depannya nanti? Being in the flow menunjukkan mengalir sahaja ya, mengikuti arus. Kita lihat lagi, apakah keinginan ataupun sesuatu yang ingin dia wujudkan berlandaskan kesadaran ternyata kamu adalah yang terbaik. You're simply the best. Kamu adalah yang paling indah di dalam hidupnya. Wow, listening with your heart. Dengan keheningan, kesunyian kamu. Dengan sikap dia yang tidak acuh ya, acuh tak acuh. Mungkin tidak mendengarkan kamu dengan baik sebelum ini, tidak memperjuangkan kamu. Kini dia akan kembali dengan versi terbaik si dia, bangkit semula ya, daripada sebuah perasaan yang sudah lama mati ya, daripada cut judgment ini tadi. Dia kembali akan mendengarkan kamu dengan hatinya. Nah, ini yang saya terapkan tadi sewaktu pembacaan teman-teman ya. Jangan sering mendengar dengan telinga, maka kamu akan mengantuk ya. Tetapi jika kamu melihatkan atau mendengarkan ini dengan hati kamu, kamu akan perasan ya, pembacaan saya ini mengikut peringkat. Maka jika kamu mengikuti levelnya, kamu tidak akan merasa mengantuk teman-teman. Kerana ini ada jalan cerita. Level pertama, level kedua, dari segi trigger object, perasaan yang menyebabkan dia tersadar ya. Apakah perasaan yang wujud ya atas kesadaran yang kamu adalah yang terbaik dan apa yang akan diwujudkan. Ini seperti berperingkat. Nah, jika kamu mendengarkan dengan hati kamu, kamu tidak akan letih teman-teman ya. Tidak akan merasakan pembacaan ini begitu panjang. Nah, di sini dia akan hadir mendengarkan kamu dengan hatinya. Wow, teman-teman, dia di sini bukan saja akan mendengarkan kamu dengan telinganya. Di sini teman-teman, selain dia akan mendengarkan kamu dengan hatinya, dia akan cuba memberanikan diri. Ini sangat sinkron dengan cut judgment ya. Kembali bangkit semula daripada tidur yang lama ya. Dia akan cuba memberanikan dirinya, memperjuangkan kamu, ataupun sekurang-kurangnya jika dia seorang yang malu, dia akan menguatkan semangat untuk datang memberikan kabar kepada kamu di sini ya. Dia akan memberanikan dirinya. Bottom of the deck, wow, rising above. Dia kembali bersemangat teman-teman, menjadi seseorang yang berbeza daripada sebelum ini kerana cinta yang kamu berikan. Rising above ini membuatkan dia benar-benar tersadar, you're simply the best. Kamu ini adalah yang terbaik. Ternyata kamu adalah yang terbaik. Memberikan dia semangat, keberanian untuk maju ke depan, memperjuangkan kamu. Baik teman-teman, sebagai penutup readingan hari ini, kita lihatkan ya, kiriman cinta dari si dia ke kamu detik ini. Setelah menyadari, ternyata kamu adalah yang terbaik di dalam hidupnya. Kita lihatkan kiriman-kiriman cinta. Apapun itu ya, dari segi emosinya teman-teman. Sama ada ini bentuk cinta ataupun ketidakpuasan hati, apapun sahaja yang ingin dia luahkan melalui pembacaan hari ini. Setelah disadarkan, ternyata kamu adalah yang terbaik. Wow. Insecurity ya, daripada energi the moon tadi. Have you changed your mind about me? Teman-teman, apakah kamu sudah berubah hati, berubah fikiran ya, terhadap cinta yang pernah kamu miliki ya, terhadap dirinya? Apakah kini kamu benar-benar sudah tidak mahu lagi menanti, memperjuangkan si dia, atau mengharapkan cinta dari orang ini? Dia merasakan kamu sudah tidak memerlukan dirinya kerana kamu semakin hari semakin berjaya. Dia sudah merasakannya, beberapa di antara kamu kini mungkin sudah ada yang memblokir dan berundur dari koneksi ini. Kita lihat lagi ya. I'm sorry, but I love you. Beberapa di antara kamu yang ditinggalkan bersendirian, yang sering gagal dalam hubungannya, dia meminta maaf melalui pembacaan hari ini. Dia merasakan kamu ini sebenarnya pantas dicintai, tetapi atas alasan yang tertentu ya. Mungkin yang kita sukar untuk memikir. Bagi pihak si dia meminta maaf tetapi dia mencintai kamu. Nah, di sini dengan secara tidak langsung teman-teman, orang ini ingin mengatakan apa? Yang kamu ini tidak bersendirian. You are not alone. Kerana dia tidak bergerak, the high priestess ya, tetapi perasaannya tetap ada untuk kamu. Dia tidak ke mana-mana. Masih lagi memantau, menanti, memikirkan kamu, juga mendoakan yang baik-baik ya untuk kamu. Mungkin dia merasakan kamu pantas dicintai oleh orang yang lebih mapan. Mungkin kondisi keuangannya tidak begitu baik. Begitu teman-teman. Why can't I come near you? Nah, dia sering mempunyai soalan ini di mindanya. Mengapakah dia tidak dapat menghampiri kamu?
Soalan yang sering diminda si dia. Kenapa saya tidak dapat datang ya, menghampirkan diri, mendekatkan diri dengan kamu? Seperti ada yang menghalang, ada seseorang di sebelah kamu, seseorang di sebelah si dia. Bottom of the deck, I'm sorry. Kamu lihat ada dua sorry di sini teman-teman ya. Perasaan yang ingin meminta maaf kerana membuatkan kamu merasakan bersendirian, tidak dicintai, tidak disayangi. I'm sorry if I've hurt you. Dia benar-benar meminta maaf ya kerana telah banyak mengecewakan, menghampakan dan melukakan perasaan kamu. Melalui pembacaan hari ini, you are simply the best. Baru sadar, ternyata kamu adalah yang terbaik. Maka teman-teman, hargailah diri kamu. Ya, hargailah kualitas kamu. Jangan membuatkan perbandingan kebahagiaan kamu dengan orang lain. Kamu tidak pernah akan tahu ya, bagaimanakah kondisi kehidupan orang lain. Maka jangan sekali-kali membuat perbandingan kehidupan kamu dengan orang lain. Kamu tidak pernah akan tahu teman-teman. Kadang-kala yang ditunjukkan itu baik-baik sahaja. Never ever teman-teman ya, membuat perbandingan di antara kamu dengan yang lain. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir ya di dalam readingan hari ini. Saya tidak tergerak ya untuk mengambil yang terlalu banyak, kerana saya tidak menyarankan kamu begitu berpatukan ya dengan initial, zodiac sign dan sebagainya. Yang penting, sama ada readingan ini resonate di hati kamu ataupun tidak. Jikalau tidak teman-teman, anggaplah ini sebagai sebatas hiburan, ataupun suara saya ya yang panjang ini membuatkan kamu ketiduran ya. Apa saja teman-teman ya, kita buangkan yang negatif dan ambil yang positif. Jika tidak resonate, it's okay ya. Jangan paksakan atau cuba menyesuaikan energi ini dengan kamu ya. Kerana bukan setiap bacaan itu untuk semua orang. Ini pembacaan umum teman-teman, general reading. Baik, di sini kita ada R Romeo, S Sierra, H Hotel, C Charlie, M Mike, I India, E Echo, W Whiskey. Mungkin ada Mew, Liu, I don't know you guys. Mungkin ada initial R, S, H ini ya, begitu kuat di minda saya. Atau C, M ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dan dukungan ya, dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat. God bless you all and keep spreading the love you guys. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care. God bless you all.